bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac banɛ lat, ŋot kän kɔn wä rɛydɛ, di thiec ɛn ɣöö yɛn nyuakä jɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kiɛ raan ku subscribe kɛ ɣöö bɛ kul nyuɔth ɛn ɣöö cuŋ yɛn kɛ Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ lat, banɛ ruac kɛ kui̱ kuäär i̱ da̱ŋ rɛw, kuäär Maiwut kɛnɛ kuäär Luɔ̱ŋ Cuk, ca lat ɣöö kɛn cikɛ jek, kä ci kɛn lat ɣöö tëëkɛ mal mɛ dee kɛn nööŋ rɛy wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw, rɛy wec kä Maiwut kɛnɛ rɛy wec kä Luɔ̱ŋ Cuk kɛ jɛn da̱a̱n ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw tëë cikɛ nyuur gua̱a̱th kɛl kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, kä jɛn lɛr ɛmɛ banɛ tin diaal kɔn ci kɛn kɛ lat banɛ kɛ lat kiɛ banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Go̱r ɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe. A cirkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ɛn ɣöö ci kuäär Luɔ̱ŋ Cuk kɛnɛ kuäär Maiwut, ci kɛn jek. Kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn yac ɛn ɣöö bikɛ mal bi kɛn nööŋ rɛy wec Gaa-jaak kiɛ gua̱a̱thdan cieŋ Gaa-jaak thi̱n. Luɔ̱ŋ Cuk kɛnɛ Maiwut ca lat ɣöö kɛn tekɛn kɛ mal. Ca lat ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱ cikɛ nyuur kööb kɛn mal bi kɛn nööŋ di kɛ duɔ̱ɔ̱pdan di kɛn ŋuan di kɛn mat kɛɛl kiɛ di kɛn mal di kɛn nööŋ rɛy wi̱i̱ni tɔ̱tɔ̱ kiɛ dee wec ɛn da̱a̱n ɛn te wec Luɔ̱ŋ Cuk kɛnɛ wec Maiwut, dee tekɛ ciaŋ cuɔp di kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee rɛw nhiam kɛ jɛ ca lat ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱ cikɛ nyuur thi̱n. Kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw Honorable Dak Tudei kuäär dhuaar in cual kɛ Luɔ̱ŋ Cuk kɛnɛ Honorable Lɛr Jɔw Thuan kuäär dhuaar in cual i̱ Maiwut ci kɛn lat ɛn ɣöö bikɛ Gaa-jaak diaal mat kɛ ɣöö bikɛ tekɛ mal rɛy wi̱i̱nikiɛn. Ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn lat. Ci kɛn lat ɣöö kɔn bakɔ lät kɛɛl kɛ ɣöö bakɔ lät tin te nhiamda lat rɛy malä. Cakɛ rɔ̱dɛ yac ɛn ɣöö bi wec Gaa-jaak kɛɛliw bɛ tekɛ mal. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kua̱r da̱ŋ rɛw. Ci kɛn lat ɣöö kɔn bakɔ lät kɛɛl kɛ ɣöö bakɔ ti̱ti̱ bi nɛy kɛ lat. Tëëkɛ lät ti kɛn kɛ lat ɣöö bi kɛn kɛ lat kɛɛl. Mi nhiam ɛn ɣöö bakɔ mal ëë ca tha̱a̱ny ɛ kum min di̱i̱t kɛ ruɔ̱n 2013 mi la duɔ̱ɔ̱p malä jakä wä guäthdɛ kɛ ɣöö bakɔ mal, ɛn da̱a̱n ɛ go̱rkɛ kiɛ mal ɛn ca la̱r lät, South Sudan kɛɛliw, ci kɛn lat ɣöö bi kɛn lat kɛɛl. Kɛ ɣöö ɛn ruɔ̱n 2024 ɛ jɛ ruɔ̱ndan ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, kumɛ mɛ la kumɛ South Sudan kɛnɛ SPLM-IO kɛ kumɛ dɔ̱diɛn cual kɛ SSOA kɛnɛ pa̱a̱n kɔ̱kiɛn kiɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛ lat ɣöö bi kɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam ëë dan ëë ca tok ni ruɔ̱n 2013 ci kɛn lat ɣöö bikɛ lät kɛɛl, thilɛ riɛk. Ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn lat. Mi rɛwdɛ ci kɛn lat ɣöö bakɔ pal mal min ba lat kä Maiwut min la pal ŋuɛ̈ni ŋäthä Nuääri diaal kɛ kui̱ mal kɛnɛ piɛth rialikä kɛ ɣöö bakɔ lät kɛɛl kɛ ɣöö bi pal ɛmɔ ba mi gɔaa. Kɛ jɛn kɔr gua̱th bi ca lat ba mal min la cual kɛ mal ŋuɛ̈ni rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö kɛn bi kɛn lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ɛ thil riɛk bi tuɔɔk thi̱n ci kɛn lat ɛn ɛmɔ. Diɔ̱ɔ̱kdɛ ci kɛn lat ɣöö bakɔ gaat Gaa-jaak kɛnɛ nyier Gaa-jaak bi nɛy kɛ mat kɛ ɣöö bikɛ tekɛ ŋa̱th kɛ rɔ̱ kä bikɛ tekɛ mal kamnikiɛn wi̱i̱ni diaal tin kɔn tin te Gaa-jaak thi̱n ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn lat. Kɛ lat kɛɛl cäŋni mɔ te duɔ̱ɔ̱p malä gääk kɛ mɔ ci kɛn lat ɛnɔ, kä bum latdɛ bi nɛy lät kɛɛl, rɛy malä kɛ cär kɛɛl. Ca lat ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee ŋuɛ̈ni tin kɔn in la ŋuɛ̈ni Gaa-jaak kɛnɛ nyiääkiɛn dee kɛ tekɛ mal kɛ jɛ kiɛ dee kɛ lät kɛɛl kɛ jɛ. Ca jɛ lat ɛ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱ ɛn ɣöö ba kä jakä ja lät kɛɛl. Bakɔ lua̱ŋda kɛɛliw la̱th thi̱n kɛ ɣöö bakɔ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ lɛp kɛ ɣöö bi wec Gaa-jaak gɔaa. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ala kuäär Luɔ̱ŋ Cuk kɛnɛ kuäär Maiwut. Kuäär Luɔ̱ŋ Cuk ni Honorable Dak Tudei ni rɛ kuäär Maiwut, in pay kuany ni tɛth kä luaac kɛ ɣöö ca kuany ala kuäär kä Maiwut kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ɛn Lɛr Jɔw Thuan, kuäär ɛn ji̱ di̱t ɛn pay kuany, rɛy wec kä Maiwut, lɛr kuäär Luɔ̱ŋ Cuk ni Dak Tudei lɛr ɛ jɛ tɛth luaac mi ji̱ lo̱ŋ kä cɛ baŋ ɛ tɔ cɛ kɛ jek kɛ ɣöö bɛ gaat Maiwut kiɛ wec Maiwut bɛ jakä ja̱a̱ bɛ wee wä nhiam kɛ gua̱a̱th in daan ɛn tëë rueckɛ. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Cɛ lat ɣöö bikɛ lät kɛɛl kɛ ɣöö bi Gaa-jaak bikɛ tekɛ mal kamnikiɛn kä kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn daan ɛn ca lat kɛ kui̱ kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ci go̱r ɛn ɣöö bi mal bɛ te thi̱n rɛy wi̱i̱ni Gaa-jaak kiɛ rɛy wec kä Maiwut kɛnɛ Luɔ̱ŋ Cuk. Ɛ jɛ lɛ daan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö di yɛn lät tin kɔn tin la nuŋ kɛ thuŋ nɛn te naath di yɛn kɛ cua liŋ ɛ gɔaa. Mi tëëkɛ lɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱r raan ɛ dee la lät, bi go̱r ɛn ɣöö ji̱n bä, bi cu gɔ̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee lar kɛ jɛn ɣöö mi tëëkɛ mi dee lat. Go̱r kɔn ɣöö bi lɛr bi kɛn ɛ cup gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan go̱r kɛ jɛn ɣöö dee mal dee thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɛ jɛn ruɔ̱n 2024 dan dee mal dee ben kɛ jɛ. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn dan ba kui̱ny gui̱n ba jɛ lat kɛ jɛ. Ca go̱r kɛn kua̱r diaal ɛn kɔn ɛ te wi̱i̱ni ti go̱o̱l. Ɛ ci Gaa-jaak, ci ɛ Gaa-jaak kä rɔ̱diɛn. Mɛn kua̱r wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Dee kɛn tekɛ mat, dee kɛn tekɛ mal kamnikiɛn. Kä dee kɛn tekɛ nyuak bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee mal dee ben kɛ jɛ. kamnikiɛn. Ca lat ɣöö kam dho̱r diaal rɛy Nuɛr kɛɛliw cu mɛ rɛy wi̱n diaal kɔ̱kiɛn ca lat ɣöö dee kuäär dee kɛ ja̱l kɛɛl. Ɛn mi cia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn an ca lat kɛ kui̱ kuäär Maiwut kɛnɛ kuäär Luŋ Cuk kɛ ɣöö kɛn ca lat ɣöö cikɛ jek kɛ kui̱ malä min go̱o̱r kɛnɛ dee ben rɛy wec kä Luŋ Cuk kɛnɛ Maiwut ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Mi ji̱ ram ji̱ ri̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱r ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛn dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye.